Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. O hala, sige tabi. Good morning, Giraray. Lunes na naman. 24 na po kan Hulyo taon 2023. Nasa muya nga pagpaabot din pagrespetar asin taunin galang sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Sa gabos pong nagadiretso kan pagantabay digdi na po sa programang Tingog kan Banwaan sa DCGB. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Padagos kitang mga G, ha? Ining peligrong sa tuyang pinagharampang. Ayan na peligro kan bagyong si Egay. Asin ining sa bulkan mayon na padagos kitang protehiran kan sa tong mahal na amang Diyos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Kumpleanyo ngunyan kan gobernador kan probinsya ning Albay, Abogado Grex Lagman. Happy birthday tabi sa imo Governor Attorney Grex Lagman. Hali man yan sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB Radio AM. Tingog kan Banwaan nag-imbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 sa inman kamong lugar digdi sa Bicol. Lalong-lalo na dyan sa Catanduanes tabi nasa sinyal numero 2 kamo dyan. And sinyal numero 1 man ang Albay. Igwaning porsyon kan Catanduanes 1, igwaning porsyon na 2. Darakan bagyong Egay. Katuwang ang tropa. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good morning. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy, ecstasy. So mga yaon man tabi dyan sa internet broadcast mi tabi, naka-DCGB live up, asin sa iba pa, good morning. Standby mo na tabi all units, standby yung news team dyan sa luwas. Duman mo na kita sa tuya man nakataning na probinsya. Na Catanduanes, tabangan ta na makapagpaabot ning impormasyon ang gobernador. Taigwa po nin lugares dyan na nasa sinyal numero 2. Igwa ning lugares na nasa sinyal numero 1. And igwa na sindang ipinagpaluwas na suspensyon kan trabaho sing klase. Nasa linya, standby muna ang news team dyan sa luwas, ha. Nasa linya si Governor Boboy Kuwa. Maray na aga si Pio po kan DCGB. Pio, good morning. As in, good morning man sa imong parantabay. Opo. Gob tabi, kumusta primero ang sitwasyon kan panahon dyan sa Catanduanes? Over. Pio, actually, kasud medyo maray ang panahon. Taga-oran-oran lang. In fact, may flight kami sudma and then may biyahe pa, no? Then kang hapon ng 5 o'clock kasud na-hoist yung signal number 1 kay Balang Catanduanes. And then ngunyan tabi signal number 2 kita on four towns of Catanduanes, which is Biga, Payo, Bagamanok, and Higmoto. Northern tip, Bagarisuk, pinaka-tip ito ng Catanduanes ang number 2. Mm-hmm. Then the rest are signal number 1. Sa ngunyan po, mauran, may mga parting makusog ang dagat. Then going to San Andres, Makusog, and then sa northern part of Catanduanes. So bago, nagparauran ng grabe, 2 o'clock, taga-sugsuran, pagurubugso, then hanggang inabot sa oras ng flight, schedule ng flight ng Catanduanes na na-cancel gani, supposed to be to attend SONA this morning, flight ko to Manila. Kaya lang, dahil nga yung flight ko niyan, dahil ko nakahali, Pio, kaya maabang lang kita sa TV, kung itong susona ni
PBBM ano ta gusto to man madangog lang sa iyang zona no bilang gobernador. Opo. Gob nag-suspender na kamo dyan tabi ni trabaho, both public and private, and siyempre sa eskwela baga medyo parang bakasyon pa ngunyan. Go ahead tabi Gob. Ipo Pio, all nagkago kita ng memorandum before 6:30 ata this morning. Nagkago kita ng memorandum na suspension of all works and classes. Kaya for government offices lang tabi ito sa suspension of work and then all classes, private and government school, public school and private schools are suspended in all levels, Pio. So sa trabaho po sa pribado, kisay pong diskresyon ang pag-suspender tabi Gov. Go ahead tabi. We encourage the private owner or manager to suspend their work but we left the discretion to them kasi may mga area na may mga lugar man na bako man may mga lugar man na maray ang sitwasyon no kaya muda normally may araw gang kaya sa pag-abot sa private take the total discretion sa mga manager or owner kang establishmento. Ay opo, well kapitabi Gov Boboy. Now, igwa kita nin so saro dyan sa perming concern niya to, tibaad may nakalusot na nagsira tabi. Go ahead. Pio, they man Pio, they because as early as July 21, July 21. Friday, oo. Friday, nagkago kita ning nag-convene kita ning ako gani PIDRA or pre-disaster post-disaster Pre-disaster. Pre-disaster risk assessment. Oo. Kaya so of course all member of council like DPWH so mga in case may mga landslide kaya diyaw ng DPWH ang Provincial Equipment Office biga check ta ang status kang sa mga equipment kung naka-in place na sa mga areas na permipika landslide identified man tabi ang PO kaya pag may nag-aabot na bagyo talagang naka-alerto man sila boss so pinareport sila boss during the pre-disaster risk assessment or PIDRA. So with the municipal MDRMO big required naman na magkaigo ng same meeting or makumbinso meeting tanganing naka-ready kita Pio. Oo, so sana itong mga parasira day na actually nag-issue na ang Coast Guard. We encourage Coast Guard to issue a no sailing policy, no swimming and no surfing policy kasi may area kami din surfing area sa Puraran Paras. Kaya duman may incident na yung nalalamos pero nangyayari naman during typhoon So sailing ko dahil kitang problema sa parasira ito lang na kung may mga case kita last year na nawarang parasira pa ko itong typhoon. Normally pag may mga incoming typhoon medyo dahil naman mga parasira na mabantayan kaya itong problema. Ito lang nangyaring last year ako lang casual dito sa parasira dahil itong itong Shoreline. Yeah, Shoreline. Yeah, opo. Shoreline. Ito baga bigla itong minaluwas lang na araw kang bagyo 4 days before aram pa na kaya medyo na antabayan ng mga parasira. Ito pa nung Shoreline ito ang nagkausa ning nawarang parasira dahil nga ma-announce na wala na sa mga nasa loob na sa mga parasira kaya ito ang naging problema ta last year. And may info nakaabot sa Gobtabi igwa kita ning mamantinir pig-atama na pasaheros diyan sa Tabaco Port pasiring diyan sa Catanduanes. Normally ang stranded talaga sa Tabaco dahil nga
nagdeklara ng signal number 1 is 5 o'clock. So ang nagbibiyaheng mga bus going to Catanduanes as early as 2 o'clock, 3 o'clock nagharali na yan. Kaya nabuyo na nagbabayahe yan. Kaya as of 8 o'clock kasi bago, we have more than 500 packs na stranded. Ngunyan, adyaw na sa tobacco terminal, obligasyon man tabi ning sa tuyang opisina na tawag sila ng meals 3 times a day. Kaya lang pag-aral kayo ng ngunya, kaya ito nagpakater pa ng ngunya, pero ngunyan tabi Jollibee ng pipakaon ta, dahil ko aram kung ba't sarawa na ng Jollibee ang mga stranded passengers sa tobacco. Okay. Udi sige tabi gob kon igwa kaning abiso man diyan sa mga taga Catanduanes, dakol nagdadangog diyan sa Satuya sa DCGB radio and maski sa online. Go ahead po. Thank you Pio sa mga parang tabay-tabing taga Catanduanes. Aram naman sa mga area bagang bigabaha sa mga barangay, mag-ingat tabi kita, and then bigay-encourage naman ang MDRMO as in ang mga barangay council na bantayan sa mga posibleng magbaha. Sa ngunyan tabi medyo nagkurukalma ang sitwasyon sa Birac, but on the northern part of Catanduanes, Sarugang Pandan, Bagamanok, Panganiban and Payo, Biga, then Higmoto, medyo adyaon ang reported na makusog ang dagat o hangin, kaya mag-ingat siyempre kita. Hopefully tapos nagdeklara na tabi ako ng suspension ng klase sa all levels as in trabaho sa gobyerno, kaya para makapreparan kita, pero monitor na tabi ang bagyo. Sa ngunyan tabi rin ang problema medyo monitor na kang dahil sa cellphone, dahil sa social media, sa Facebook, madali ang pag-monitor ng typhoon. Mag-monitor lang kita na lampas man sa bagyo, alagad so storm surge, sa mga parubugsong kusog ng uran na posibleng magkausa ng baha, ingatan tatabi but hopefully after today baka lampas naman ng maray ang bagyo, baka sa aga magmaray naman ang panahon. Salamat din maray tabi Gob Boboy sa oras, and mabuhay ka mo dyan, ingat tabi. Salamat man Pio. Okay, mga tugang, si Governor Boboy Kuwa kan Catanduanes, pinagtawantan na po yan in prioridad digdi po sa programa niya tuon yan sa DCGB Tingog kan Banwaan, tanganing makatabang kita na pabulos ning informasyon asin makasalbar, makaprotehir kang buhay nin tawo. Doro-diretso na kita kan sa tuyang programa Sona kang Presidente taod-taod alas 4. Meantime, digdi kita sa baba mo na. Digdi na kita sa probinsya man kan Albay. Si Kumpadring Al, thanks for waiting. Good morning. Yes, thank you so much, Pade. Tubig talaga. Higiling na rason kung nga ta nagadan ang duwang residente kan Barangay Manila, Rapo-Rapo, Albay, dahil sa diarrhea o severe dehydration. Ini tabi pa di ang kinonfirmar ngunyan kan Provincial Health Office sa pagi ni Jade Bailon sa permission ni Dr. Estela Senet ang sa toyang Provincial Health Officer. Ini si Jade Bailon, siya ang Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Susog sa informasyon, konfirmadong duwa nagadan kan luminehis na July 19 as in 20 yan sa Barangay Manila kan Rapo-Rapo dahil sa tubig, posibleng tubig tabi ang dahilan. Ang biktimang saro 67 years old. Ang saro itong 67 years old lalaki, ito tabi pa de. Dangan ining pandua, babae, 27 anyos.
Ariyo ining taga Barangay Manila kan Rapo-Rapo Albay. Sa impormasyon, apuera kan duwang iyan na nagadan, bali 33 naging biktima kan pagdayariya pala dahil sa findings kan Provincial Health Office, posibleng tubig ang dahilan dahil nga nitan sources indakan tubig sa barangay na yan, sububon baga. Kaya sa pagparauran, posibleng na kontaminar so tubig, duman sila nag-iinom, kaya uminabot sa 33 na naging biktima. Dinararay ni sa dyan sa iba sa Legazpi City Hospital, dyan sa iba. Kumpadre Ngal, naputol ka. Standby pa rin Ngal, naka-monitor ka gayud on air, no? Go ahead, kumpadre Ngal. Hello. Yeah, go ahead, you're on air again. Sa iba tabi pa din, dinara dyan sa Legazpi City Hospital, sa iba BRTTH, and sa iba dyan man, sa dua dyan man sa Ace Medical Center sa Barangay Bugtong. Pero as of this moment, 13 na tabi pa din, naka-recover. Diba Yan. sa 23, Oo. duwa sa nagadan, 13 na so recovered. Iyo. And igo pang 18 nganyan na pigmomonitor kan Provincial Health Office. Para mientras ang gobyerno provincial nagpadala na nin mga tubig inomon diyan sa Barangay Maninila para iyon na muna ang pag-inomon ninda para dahil mabiktima pa dahil yun nga niyan duda na posibleng tubig ang dahilan. Roger, sige. So yan tabi pa ang follow up halidigdi sa Provincial Health Office, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Hala dyan sa PHO. Yan, tabi. Ma-request daw kita. Sir Jed, good morning. Ay, garing nasa meeting siya. Nasa meeting si Sir Jed o garing. Sige, day bali Sir Jed tabi ano. Sige, yan, okay. Nasa meeting o garing si Sir Jed na baylon. Aramang takutaan na kung ano ang intervention as in ang status na kan sa indang monitoring kan sitwasyon na yan dyan sa Maninila kan Rapo-Rapo. Imagine 30 personas poco mas o menos ang apektado kan diarrhea hali sa pinagtutubudan na kontaminadong tubig na nagkairinom hali sa mga sources ninda dyan sa nasabing lugar. Kaya lang, our apologies. Pag-araw kayo ng mga oras, seldom kita man agad makatsyempo man nin makakahuron. Yan po, nasa ugad naman kan trabahoan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa gobyerno maging digdi po sa probinsya ng Albay. Katuwang tadyan siyempre sa luwas ang news team, Bading Al, kumpadreng Jomar, Chief Reporter, kumpadreng Jimmy, si Ans Galero, Joshua Bino, sa Manibelaan, sa Muya pong Mata sa Kalsada, Henry Mata, siyempre Chief Tech Ramir Tanay, yan pong nagkakadarangog dindo sa radyo, sa speakers kan sa indong radyo, an sa Muyang Chief Tech, an minabuga ka iyan sa ere, region wide. Sa newsroom, sa padago sa pag-antabay kan istorya lokal, national, international ng ngenotan sa buya ever reliable news director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, igwa man kami tabi in social media platform. Yan ang nagkakabara sa tabi nindo sa Facebook. Sa muyang news sa Facebook, so nagkakabara sa nindo. DCGB social media platform yaon dyan si Jimus Barrios. Igwa man kaming broadcast sa internet, so naka-radio app tabi DCGB live app, asin sa internet DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube DCGB Legazpi City Philippines, si Trecia Marilitana, asin si Richard Astor, ako man po si Pio Fernandez. Morning tabi, morning dyan sa mga taga Legazpi, mabuhay ka mo. Albay District asin Daraga. Si la conoces te gustará porque es la bomba. An sa kuyang numero tabi 0961-759-0888 Smart and 0926-0156-020 sa Globe. Me gusta a mí así.
Sige, tabi. Taod-taod ni Bapa, ipasok na natin ang time check dan mabelo kita taod-taod. Day po magharali. So mga nag-antabay dyan, lalong-lalo na sa daraga, sa Petron Top Gas Gasol. An sa tuyang sponsor man kang programa. Petron Top Gas Gasol. Petron Gasol. Te gustará. Ray na agad yan sa Indo sa Daraga, sa may saudan sa naman po yan. Ang Petron Top Gas Gasol, kapartner na po kan Pilipinas sa halos halawig ng panahon sa pagluluto dyan sa mga kusina. Ray na aga. So nag-arantabay man tabi sa DCGB News Online. Diyos maray na daw tabi sa Indo, signal number 1 an albay and nagkakapirang portion kan Katanduanes, then so Bagamanok, Pandan, Panganiban, so norteng parte kan Katanduanes, senyal numero 2. Pero medyo hurarayo man tabi ini na bagyong si Egay. Kaya lang nagtatabang po kita sa gobyerno na makapagpabulos nin informasyon. Maray na aga tabi dyan kay Madam Celeste Belga dyan sa Barangay 2. Yan sa mga taga Barangay 2. Good morning sa Indo. Siyempre kay Mama Mila Good. Good na good ang Barangay 2 kay Mama Mila Good. Yaw man dyan si Kagawad King Abuedo. Si Extano. Kay Beverly Ferrer Corong. Good morning dyan tabi sa San Ramon. Kan Lupi, good morning sa Indo and watching from Rizal. Chikitan, chikititan, tandang, kitumbang, bang, kitumbang. Sa tuya man na mga viewers dyan tabi sa Rizal tabi. Eto may sponsor tayo. Nako, sandali po muna. Oy, dyan sa Kagawad Magalong, Kagawad Hufano, Gustará porque es la and kay Mama Mila Good dyan sa Barangay 2. Good morning tabi. me gusta mi. Oras Pilipinas, dahil po maghali, dakul kitang mga temas pag uroy istoryahan. Oras Pilipinas 9:27. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Clemix Forte. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Why
I choose Divine Word College of Legazpi. What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Kinitabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Barrios, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako.
Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Chief Tech Ramir. Buelta na kita sa programa. Maray na agad yan sa Indo sa kay Madam Beth Nacosta sa Costa Enterprises. Tabi yan sa sentro kan Legazpi. Yan, happy listening. Si Congressman Joey na Salceda igwanin sarong lakdang na ipipakihuron and this will be good enough sa bilog na Pilipinas ipipakihuron niya sa gobyerno nasyonal imaging lalo na sa Commission on Elections na i-exempt ang nagkapirang national government agencies lalong-lalo na ang Department of Social Welfare and Development digdi sa mayon affected areas na day nangu na mag-istrikto yung Commission on Elections o kung day man baga ipa-exempt yung DSWD sa election ban. Madali na bagang eleksyon ining nag-adang-adang na Oktubre. In fact, igwana ni na calendar of activities na ipigpapautub niyan ang Commission on Elections, yung gun ban, yung pag-file kang Certificate of Candidacy, dakulian tabi, yung paghiro ni personahes sa gobyerno, pag-hire, pag-fire, pag-promote, pag-demote, kontratas, implementasyon ni infra projects. Gabos-gabos po yan. And iyan po, igwaning peryodo na ipinagtatalaan ang Commission on Election susog sa Omnibus Election Code na day paggibuhon tanganing day mapaboran itong mga yaon baga sa pwesto na ilihido na kung sain mga kandidatos na day sa pwesto ilihido medyo dehado man tabi siyempre nasa gobyerno baga no matter how maging ika na sa barangay o nasa halangkaw na estado de ilihidong pwesto, igwa kanin dakulao na latitude, igwa kanin dakulao na impluensya, poder, gamitan sa imong authority. O ngunyan, kaya ipinagbabawal yan kan Commission on Elections to the disfavor yan, duman sa mga kalaban ka nagkakapirang kandidatos ilihidos na qualified pa for re-election. Siyempre, mas may edge kumbaga, so yaon sa mga ilihidong pwesto, yaon sa indang resources kan gobyerno, maging sa barangay. Kaya ipinagbabawal baga iyan na paggagastos among others kan kwarta kan gobyerno, lalo na sa infrastructure, imaging sa paghiro kan mga empleados sa gobyerno. Pag-hire, pag-fire, pag-move, pag-reassign, pag-demote, pag-promote, everything else. Ngunyan, digdi baga sa tuusalbay,
Ang sabi ni Congressman Joey, ining pagtugakan Bulkan Mayon as per experience. Haloy na naging gobernador bagaan si Congressman Joey, haloy na naging kongresista, ngunyan kongresista tabi, as per experience kaito ang pagtuga bagakan Bulkan Mayon, halawig iyan. It's a dragging, sabi na nga ni, senaryo. Dahil mo maintindihan kuno arin tabi iyan matatapos, dahil mo maintindihan kuno arin ma-alerto level numero 0 na naman. So in the meantime na nasa alerto numero 3, kaipuhan na atamanon iyan na yaon sa evacuation centers. Now, kaipuhan mo magastos kan kwarta, kan kaban kan gobyerno, nya kun abuton kan election ban. Sabi nga ni Congressman Joey, this will go probably beyond election. Pwedeng abuton ini kan election nga ni. Abot akong duman sa kalkulasyon bagang 90 days na ipigpapaprepare nga ni baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. 90 días na dapat na maghandaan gobyerno nasyonal para masustinira niya na pangangaipo kan evacuees dyan sa evacuation centers. So aabuton talaga kan election man. So paano? Ang sabi ni Congressman Joey, kaipuhan na maasikaso ini. At dahil pwedeng mapabayaan iyan na sa indag kamugtakan dyan. Any minute, mayon could erupt violently. Ang sabi kang Congressman, this could also be a prolonged evacuation effort. Nobody knows for sure. Yan, tama baga yun na supin nagasabi tabaga na daitaisian durasyon kay ni pwedeng pumusngak yan. Tulos o pwedeng maging sabi na nga ni halawig na pagparahalat niya to, and nobody knows for sure, nobody knows kung naarin yan. And it's better to be safe and ready, ang sabi kang kongresista, with all the relief programs na kaipuhanan. Yan. And pwede pa nga na sumubra nga ni sa election period, ilinga na 39,000, maabot sa 40,000, poko mas menos na personas ang yaon yan sa evacuation centers. And yan, madadali kita kaan kung igo man agad ning hamper sa pagkunyan, pag gamit niya to kan kwarta kan gobyerno. Sabi kan kongresista, clarity is everything for us. Dapat malinaw ngaya. And we want to abide by the law. Masunod nga kita sa lay. Pero kaipuhan taman ngayang atamanon ang satuyang constituentes kay manwa. We want to do both. Ang pagsunod sa lay, pero dapat atamanon man sunang nga ipo. Lalo na ini mga evacuees. Yan. And sabi kang congressman, yung COMELEC has the means and the power as to do both. Yan, kaya nangangapudan ni si Congressman, tama ba gano na yan po tabi ma-exempt man lamang ang DSWD sa pagbabawal na iyan kan paggastos ta nasa emergency man po kita digdi sa probinsya ning Albay tabi o mas maray na po yan na kwentas klaras ta aram ta naman sa nabaga mga pangyari digdi sa satuya sa Albay yan ang mga gastos na kan gobyerno sa oras kan eleksyon dakul ang mga pangyari digdi sa satuya sa politika. Maray naga kay kumpadreng Noel Manalo, happy fiesta pa di sa mga taga Panganiban Catanduanes, lalo na da kay Alkalde Robles dyan sa Catanduanes, Panganiban kan Catanduanes, happy fiesta sa Indo. Sabi ni 3921, nakaantabay po ako sa Radio Garden. Sabi man, marainal daw po Sir Pio Fernandez, nakatutok po kami sa programa mo sa DCGB Ngunyan in connection sa Bagyong Egay. Salamat sa impormasyon asin pag-air a while ago kan pahayag kan sa mong mahal na gobernador Boboy Kua hali sa Familia Evangelista kan Pandan, Catanduanes. Iyan po ang satuya digding misyon ang makatabang sa paagikan pagpaabot ning impormasyon, timely information para po sa satuyang mga kahimanwa. Sige,
May mga report kita dyan sa luwas, ikaduang bulos kan informasyon sa oras na 10 minutos bago mag-alas 10. Pompiang 10. Dyan sa STL Huweteng. Kumpadreng Jomar Marhainalda, what's happening man dyan? Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Tumog pa rin, Pio, ang tinampo. Di sa First District Canalbay dahilan kaining nagdadangadang na bagyong Egay. Pero dahil man masyado ning epekto pa digdi ang bagyo. Ako nakan paguran na minapunduman nga ni pagpundo, mga taon-taon, mabagsak naman ang oras. Yan. Pundo, Pio. So, okay lang. Although padagos ang pag-abot ng mga pampasahirong bus digdi, yan. So, mga nagkahuro dyan na mag-abot. Kaya sige man ang tagdagkan mga evacuees, stranded passengers digdi sa Pirkan Tabak. Mientras tanto pa rin, Pio, sa ibang bareta, dahil ang rason para mag-jaywalking ang mga pedestrian na sige ang rereklamo kang inot pang panahon na digdi sa kahalabaan kang Siga Avenue sa atubangan kan Jollibee and ibong kan bus stop. Dahil ngayang pedestrian lane kaya minabaralyo singda maski na yung pedestrian lane. Yan. Ginagana na pa rin, Pio, na pedestrian lane sa atubangan na mismo kan Jollibee as in bus stop, di sa sentro kan siyudad kan Tabaco, tangani na maputol itong halawi kuno nun na distansya kan duwang kanto na dainin pedestrian lane. So dahil ang rason para mag jaywalking, yan. Maski dahil ang rason, iyo manggiraray. Nagigiraywalking manggiraray. Dahil manggiraray pigrespetar. So ipinagbugtak na pedestrian lane kang inot, grabe ang reklamo. Kaya kami, sir, pag-ihipaan kan mga traffic enforcer. Kaya man sa ngaya kami, sir, minabal yung bigla. Dahil man pag ngayang pedestrian lane, narayuon, malikaw pa kami. Tapos? Kinaganaan. Yan. O yan magaginari kung hilingon mo sa video ta. Dahil man nag-aaraki ginari sa pedestrian lane. Igwang nagkakapira, nagkakapira. Pero igwang day nag-aaragi. Iyan naman, uni naman ang na-observasyon ko pa rin. Naman sa bagong pedestrian lane, kung hihilingon mo, may nagbabaralyo na baga dyan? Oo. Dahil man pigro respect na naman ginari kan mga motorista. Sinasabi ko sa'yo. Hilingon mo. May nagbabaralyo, pigiin utang kay auto. Puput-putan pa kan auto. Oo, ano nangyari? So nagbalyo man duman, auto na sa katahamang kampinampo, duman nagtatambay na. Yan. So dahil man ipabalyo kan sa yung auto. putting their lives at risk. Yan. Oo, sige. Sus Mariusep. So mga habo so iba. Habo man mag-agi duman sa pedestrian lane, yung baga nakikipagpatintero, naralagan kinaralagan. Natangod pa kan mga enforcer yan pa rin. Yan, sige. Ang hapot ngon yan, ano na nangyari sa anti-jaywalking ordinance kan siyudad kan Tabaco? Kan mga nakalis na panahon pa din, kan sa tuyang pig soy-soy, ang istoryang yan, nagluluwas na dahil hindi na implementar ang anti-jaywalking ordinance sa rason na nahiling mananggad kan LGU na kulang mananggad sa pedestrian lane kung kaya makakanigo sa lang dahil hindi nag-implementar kay itong anti-jaywalking. Ang pagbuktak ang pedestrian lane susuk kay Henny Colarina ang pamayokan Public Safety Office kan Tabaco nasa diskresyon kan Department of Public Works and Highways. And nangyari, ang magre-recommendar lang kayan iyo ang LGU, araw ka nangyayari ngon, yan na ipinag-recommendar kang LGU na buktakan ito. Pero ang kundaing rekomendasyon ng LGU, ang minapili kayan kung saan ibubuktak, iyo ang DPWS. Rason na kung kaya naging haralakpangon, ararayoon sa distansya kang pedestrian lane, kaya dahil nakapag-implementar kang anti-jaywalking ordinance sa siyudad kan Tabaco bilang konsiderasyon man, lalo na duman sa mga senior citizen na ipalikaw pa talaga kituda sa daing pedestrian lane. Pero ngunyan, uyan na sa pedestrian lane,
nakulong pa mang giraray na jaywalkers. Oo. Ini ang sunod ang ipa-follow up mo niyan sa PSO kung ano ang gigibuon ninda kaini mantiniro na pagkaturugon so ordinansa o i-implementar na ninda. Roger. Yan pa rin makadagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Baltadahan ta daw yan ano. Mientras tanto, saro pang report bago kita mag news break as in station break. Si Ans na sa linya man. Ans, Diyos barahay na aldaw. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, dahil manin problema kung magkaiguanin hiro protesta ngunyan na aldaw, alagad siguraduho na waranin madadanyaran. Ang patanid ni Legazpi City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, manungod sa mga muya o mga progresibong grupo na muya magkondusir, niliro protesta katakod ka na pagkondusir ngunyan na pagkahapon kan primerong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gun kay Balya, respetado nindaan mga grupong iniya na posibleng mag-organisar nin siri ng mga bagay, alagad an sa indang persa, dahil man malilikayan na magbantay man giraray sa satuyang kapalibutan, partikular na divisa Peñaranda Park, kung sa iyo an perming pagkukondusiran nin siring ng mga aktibidad. Presente sa Pio, sinabi ni Balya na ngunyan yaon sinda sa Peñaranda Park para sa pagkondusir man indugtugan sa parke o ining pagpartikan na police community relations mantinda and at the same time sa ining paagi para mapakusugan police visibility kan mga kapulisan ngunyan na aldaw. Ninotan na surali ba kan konsyerto? O tungali sa gilid si Ope niya kumakataka taod-taod na ya. Kulang na sana dyan lamesa ay serbesa. Mga magayon ng patian na pyesa ang tugtog. Matibay yan na kuwang kang kampo. Yan na banda kan kampo. Pro 5 band yan ano. Tapos nagamot pa sa banda kan BFTB call. Oo, easy. So back to back performance pala na no tabi. Iniluta na. Stand by for a second set. Meantime, order muna kayo ng beer. One bucket. Ay nako, di sa impaman igo da baga pa nung nag-apply for rally. Igo da ang ngunyan alaw na yata yun. O ngunyan na aga. Na konsensi na mapwesto na dyan. Uli, tagtag ko niyang digdi sa Albay District. Mismong si Chief Balya ang digdi para mag-monitor kan sitwasyon. Tapos sabi linda, karapatan man kan kagabsan na magtelefon pero dapat na siguro doon na wala din madadanyaran sa sharing na bagay. Abida nga ni your right ends where my right begins. Yan. Okay, sige. Tapos sa Pio, ang informasyon, digdigan sa Albay o Peñaranda Park, kay Bahan Siboy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa istorya alay dyan sa luwas. Dakul kitang mga pag-urerestoryahan, pakalis mo na, mabareta man siyempre si Angel na Mustasa. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Kuya na si Kong Joey Salsera at idolo ka na sa
Dainang ibayong salseda, padagas ang pagatudnin, serbisyo asin pagpadapas. Sa gabos na albayano, kay kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol kasi ko, malalao man taiyan si Kong Joey. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigkukonsiderar ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na setting of the direction ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ngunyan na aldaw nagalaom si Romualdez na mailalatag kan Presidente ang sa iyang plano sa nasyon sa mga maabot na taon siring man ang mga achievements sa enot na taon. Ikinaugma naman ni Romualdez ang ginibong pagpasara bilang ley kan Maharlika Investment Fund o MIF mantang nagbaba naman ang inflation rate pati na ang bilang kan mga dainin trabaho. Mientras sa sobra sa 2,000 ang bisita asin piglalao mga pesikal na maatendir sa SONA kung saan ipapautob ang hybrid setup sa sesyon asin tutugutan na mag-atendir ang mga kongresista sa paagi kang teleconferencing. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, buddy,
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pang-transmisyon para sa lahat. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Watching from Marikina City, si Madam Margaret Cristo. Yan, good morning Madam Margaret Cristo dyan sa Marikina City. Kay Margaret Cristo, and ingat da tabi Elmer Cristo ba, pumasok na naman tong Oho, Elmer Cristo dyan sa Catanduanes. God bless. Ito pa, shout out na tabi dyan kay Mother Estrella Cristo Canbulo, Tiwi Albay. Yan, sa tuyang mga listeners and viewers sa DCGB News Online. And good morning tabi sa gabos na mga taga
Albay Electric Cooperative daida po ni na kuryente sa sitio Pigbidayan kan Maslog, Legazpi City. Yan. Again, happy birthday po tabi ha. Kasubago na greet na natin si Governor Grex. Happy birthday. Again, Governor Grex Lagman, Attorney Grex Lagman, ang Gobernador kan Albay. Nagbe-birthday ko yan. Happy birthday tabi sa imo hali po sa PBN Broadcasting Network Incorporated, lalo naman po sa programang Tingugan Banwaan. More power, Governor Grex, and happy birthday. Now, dyan na hapon, alas 4 tabi, ang State of the Nation address kan sa tuyang presidente. Ano? Ibang daw tabi ha. Medyo, I don't know, kung would you like to share your views man tabi or kung pwede man ha. Halionta na mo na itong sistema baga na ano ang gusto mong madangog? Ano ang gusto mong gibuhon kan gobyerno? Anong gusto mong aktibaran kan presidente? Now, mag-twist kitang di itabi, if you may, kung magusto nindo, hapoton taman ang tawo. Kita po, ano ang magiginibutaman individualmente and as a community, tanganing makatabang kita sa gobyerno na umabante na ini. Because iyon na bagasuna katudan ta ano, every now and then, igwang masona na presidente, gabus kulang tabi, ang pighihiling nagmamayor sa reaksyon ta pagkatapos kansona, yao na naman the usual rhetoric na nahihiling niya to pagkatapos kansona, mahapot sa tawa. Ano masasabi nindo? Ano ang kulang ano? Diyan na kita nakakuan diyan na kita nakaangkla, garo day kita nakakahali bagat Chief Tech Ramir sa arog na sa nakanacycle, gari may nagbubutong sa to nagpupugol na day kita bumungkaras. Pagkatapos kang sona hapoton, ano sukulang? Palpak sa gobyerno, palpak si presidente, sala ang priority, sala ang pinagtatawaning doon, sala ang pinagfokusan, pirming araw ka na cycle. Magkaigawa daw ng panahon na mangibabaw naman yung positive, kumbaga, thinking sa satuya. Sabi nga ni Kaloy Andes Loriacan SD25, maghinguha kita, igwa kita ning kakayahan sa lambang saro, o grupo o komunidad na magasinso, basta maghingo asin magtiwala. Day masyadong itiwala sa paghahagad ning tabang, sa paghagad ning ayuda, sa paglaom sa gobyerno. Sabi ni Kaloy Andes Loriacan SD25, igwa sa lambang saro sa satuya individualmente sa community na kakayahan na umasenso, and pag natabangan patalubuon iyan, gamiton sa maray patalubuon pahalagahan. Yan. Now, in the same manner, kita po, padakulaon tayo amplify ta, ano ang pwede ta, tabi? Sige daw. At natuod na sa nakita dumambaga sa mahiling kang sona, then, sabi sa Katagalogan, pupulaan. Ida-dissect, hihilingon, so kakulangan, so sala, so kapalpakan, and in the meantime, kulang kita sa pag-aktibar man kung anoan sa tuya man na maiikukontribu halimbawa sa gobyerno. Sabi na nga na i-aplikar ta daw kung pwede pa. So ask not what the government can always do for you, but also ask what we or you can do for the government. Pwede ta pa daw iyan tabi kitang mga Pilipino ha. Sige daw. Pwede ta daw nababago ang paradigm shift niya to, ang line of thinking. Sabi ni Kaloy Andes Loriacan SD25, magkaigo kita ning panibagong mindset, kumbaga. Data na pagparahilingon ta, the president has so much so na pwedeng dapat asikasuhun, and nobody, no superhuman, sabi na nga na can transform the government, can transform the Philippines in an instant, in an overnight romance. Yan. Inda ko sa natabi, ano po kita
ano ang magiginibo tatabi bilang individual and bilang komunidad, bilang probinsya, bilang gabos organisasyon to also help the government. Tan nahihiling niya to, Mayoría Permi, that's the cycle, yung kakulangan. Yung kakulangan. And pagkataram kang kulang, wala na, hanggang doon na tayo. Kontentado na kita na mag-express kan sa tuyang discontent. Kontentado na kitang mag-express kan sa tuyang halangkaw na level of dissent sa gobyerno because we do not like the president. Saro yan sa mga rason. We do not like the president. We did not vote for the president na sitting on yan. Yan. Pagkatapos duman sa pagtataon niya tunin, kumbaga pagdaisek ka itong SONA halimbawa, hanggang dun lang. Wala na. And iaatang na naman ang gabos na gabat sa gobyerno. Garain. Ang sabi ka ni ba, iyo po yan ang kumbaga estado tangon yan, estado ta na dyan, iyon ang minapugol sa tuwi. Gari, dahi kita minabungkaras pa nin todo. And dahi niya to, dahi kita minabelieve sa ano man na, o kaya hababaan sa tuyang kumbaga kumpiyansa, hababaan sa tuyang pagtubod, sa ititaram kan gobyerno, sa mandiit-diit na gains. Ito bagang mandiit-diit na na-attain man kang gobyerno ngaya economically, and sa lado kan agrikultura, sa lado kan edukasyon na uni na na-attain. Wala. Permi kitang na-overcome, permi kitang preoccupied ka. So, negative way of appreciating itong sa tuyang gobyerno ngunyan. Inda ako sa natabi kung mabago yan. Kung makita so Korea, so Singapore ka ito, uminagi sa araw ka na kunyan. Si Lee Kuan Yew kan si Lee Kuan Yew baga nag-asumir sa Singapore, nag-agi sinda sa dipisil na paradigm shift na pigaapod. Itong so pagbago kang mindset kan tao individualmente and collectively as a nation na haliw na suhalangkaw na dissent sa gobyerno, kundi panahon ng tabangan sa gobyerno whomsoever ang yaon dyan sa estado na nagpapadalagan. Halawig talagang nagkaigo ka ito nin matinding na polarized ka ito yung Singapore. Pero ginibuhan ng gabos na medyos ni Lee Kuan Yew ka ito under a autocratic rule. Pero look at Singapore ngunyan tabi. Buminong karas baganing todo. Now, expect nindo, taod-taod na mga alas 5:30 pasan alas 6. Andyan na yan. Gabos nakakulangan, iyusu huhuguton ka na mga, hindi natin masabi, detractors, observers, or what. Gabos na tabi yan. Pero seldom kitang makahiling na uni man po, Mr. President, ang samuya man nagigibuhon. Medyo digdi kita nagkukulang. Yan. Inda ko sa napo, kung mangyayari yan, o kung pwede pa, na magkaigo ng transfer of minds o kaya pagbabago ng mindset sa tuya. Yung nga niya, so kan paminsan nakakahuron tayo ni si Kaloy Andes Loria kang SD25. Kaloy Andes Loria, magayon nun, mga simple, hilingon mo nga piyo. Mindset, gabos iiatang sa gobyerno. Pag dain natabangan, pag nanitawan, kaiwal na ngayon sa gobernador, kaiwal sa alkalde, kaiwal sa congressman, kaiwal sa presidente ta, daiman ngayong maginibo. Pero ibalik tangayaan pa ang sitwasyon. Ano man po ang magiginibo mo tabi kung matabangan ka? Yan. Ano ang magiginibo? Ano ang mindset na pwede mong gibuhon tabi? Matabangan ka, dumang ka sana sa estadong permi kang magpapalad, permi kang maglalaom sa gobyerno, tapos pagdain na mimetso sa imong expectation, kaiwal mo na sa gobyerno, palpak na sa gobyerno. Yan, samantalang igwa ning innate power yaon sa satuya na pwede man nga kitang makatabang in one way or another, maski sisa yan nakatukaw dyan na presidente sa Malacanang, binoto tao dai, bako niya to ang ibinoto o iyong ibinoto niya to, igwa kitang kakayahan ngayon na makatabang, primero sa sadiri, ikadua sa komunidad. Tayo na po yan, abangan nindo, taod-taod sa naman, yan alas 5:30 sa nangan, igwa na kaan,
Dai pa nga ni baga tabi nagsusuna. Uyo na nagpuprotesta na naman. Palpak ang gobyerno. Sus Mariosep naman. Dai pa nga ni baga. Palpak ngayon sa une. Palpak ngayon sa uto. O pagkatapos nindong kumurarat kan, pagkatapos nindong mag-express kan opinion, what will you do tabi? Ano ang sa tuyang pwedeng gibuhon nga ning imbes na i-pull down niya tong gobyerno, tabangan tang umitaas tabi. Nganing sa natatada pa niya to halimbawa man na peryodo pa digdi sa Pilipinas, maka puro pareho naman lamang kita sa ibang nasyon, ano? Maski sa Singapore na sa natabi, kuya na ginibo ni Lee Kuan Yew. Talagang uminagi sa matindi, dipisil na sitwasyon ka ito na mapagsaro sa talagang super majority kan tao nagkaigoning paradigm shift. It's time to support the government. O ngunyan duman sa Singapore. Nako, so sa kuyang kaklase, duman na nag-i-star. Kan maka-uro istorya kami nga, piyo so sa kuyang agum. Na-confine sa ospital, public hospital. Naputunta ka nga, ano ang sa imong pag napipicture out sa public hospital kung nga linaog sa agum ko? Ano nga yung klaseng hospital? Sige daw nga ya. I-explicar mo sa ko kung anong expectation mo sa public hospital digdi sa Singapore. Nya ko pareho kan hospital duma sa Pilipinas na pampubliko, may parong moro singon na ang gabos-gabos, maluya ang serbisyo, kulang ang pasilidades, bulong, mga mataray ang mga nagserbi. Nagiulog sa kuyang kaklase. Sala nga yapiyo. Digdi nga sa ko sa Singapore kan linaog ko si Mrs. sa hospital pampubliko. Garo nga ya St. Luke's Buddha Makati Med. Gabos pa sagot kan gobyerno opera pa ngay kaso sa muya man sa diring insurance. Natanya ko tarog ka. Ang tao nga ya paano nga digdipiyo. Igoning halangkaw na level ning nasyonalismo. Ano naman ngayaan na paghiling mo, ano ngayaan sa imong ideya kang level, halangkaw na level ning nasyonalismo digdi sa Singapore. Nya ko duman sa to sa Pilipinas, kan duman ka pa nag-star baga nya ko, ay simumanan. Pag mga nationalistic, talagang sumanga, kanyan, Pilipino, ibagsak ang gobyerno, ibagsak ang US araw kayo ning rehiben. Mabuhay yun palpak ang gobyerno. Yan, iyo ngayon duman sa Pilipinas. Digdi nga sa Singapore sa mo, halangkaw ang level kang nasyonalismo, ano nga pigukurarat? Suportado mo ang gobyerno! Nagbabayad ng tamang buwis! O kung ano man ngayon na medyo pagkukulang, pinaghururunan, pigtatarabangan na marisulbiran. Araw nga ka ng samuyang mindset digdi sa samuya sa Singapore. Naku, tabi ano? Yan na, tabi. Inda ako sana. Kung kamo, tabi na mga parantabay will subscribe sa satuya man na sistema na napagpresentar kan mga temas man digdi sa Tingog kan Banwaan. Yan sa nang hapon, yun na yan. Anong masasabi ninyo? Ano pa kul? Nako, gabos na naman nakadunian yaon dyan. Tama tabi Sir Pio, kada sa sato may responsibilidad na mag-ingo para sa satong sadiri o pamilya. Dahil dapat kita magparasaring sa tabangkan gobyerno. We would be responsible enough to improve our present situation in the society. Sabi man ka sa tuyang texter. Maray na aga kay Yia Laurin, happy birthday na tabi sa sayang bayaw na si Arnel Marbida. Oy, nagbe-birthday ngunyan, subayaw ni Yi na Alaurin si Arnel Marbida. Happy birthday tabi sa imo Arnel Marbida. Sabi kan sa imong bayaw na si Yi na Alaurin. Ala isa kay Doc Chris Gianan. Doc Chris, good morning! Ansaro sa mga pinakamatindi, very accommodating na doktor digdi po sa probinsya ning Albay sin siyudad ning Legazpi. Doc Chris Gianan is the name. Good morning tabi sa imo Doc Chris. Asin sa staff and personnel kan Daddy's Angels Clinic Jampo sa Albay District Haranay sa Aleco. Doc Chris Gianan is the name. Mabuot, ekspertong doktor. May saro pang report bago kita mag-wind up. Joshua, good morning Joshua, go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag na bareta. Magpapadagos ang implementasyon kang National Learning Camp
o pigapod na NLC kan Department of Education digdi sa probinsya kat Albay sa tahaw kayning nag-aaboridong Bulkan Mayon. Initabi Sir Pion tinawan doon kan DepEd Albay Division Office kung sa ining NLC programa kan Department of Education o DepEd Central Office. Kumbaga sub-program ini duman sa Learning Recovery Program tanganin ng matugunan itong mga learning losses kan mga estudyante as in kan mga kaakian. Medyo may syempre challenge lang sa part na Albay Division Sir Pio dahil nga digdi sa presenting sitwasyon kan Bulkan Mayon kung sa igwa ng mga affected students at igwa mating mga eskwelahan at pinagaramit mo yan bilang evacuation center. Ang set up kayong NLC na pinagapon, kumbaga ngunya na bakasyon end of the school year, ito giraraning na klase voluntarily itong mga estudyante, kumbaga camping style Sir Pio, na mag-aaral-aral sinda pag-abot sa English, Science, Buda, Mathematics. So, dahil man ini sa piritan nagabos na estudyante ang napipiritan na mag-attender, kundi voluntarily, so gustong mag-attender na mga grade 7, Buda, grade 8 pwede. Buda, so mga ma-volunteer man sa ng teachers, ang pwedeng magturo bigyan sa naunang bita ng programa. So, ngunyan, yung kita sa first speaking kan na DepEd Albay Division Office, tanganin ng marapat sa Pio, kung ano maging sa indang pasistema, dahil nga nagiging sa presenting patakot kan na Bulkan Mayon, ano ang magiging adjustments para sa implementasyon kaining NLC program. Dahil kan magbisita magiging si Vice President as in Education Secretary Honorable Sara Duterte Carpio ang sa iyang tugon sa mga personalized kan na DepEd sa region at sa probinsya, ipagpadagos ang National Learning Camp as in siguraduhon na dahil maapekta ng pagklase kan mga kaakian sa tao kaining nag-aaborito kan Mayon. Roger! Alright, Chitpio, ang tabay ng mga follow-up sa press briefing ayan kan DepEd Albay Division Office with BU interns Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua! Tingugan Banwaan. Ale dyan sa DepEd Region 5. Sabi man kasatuyang listener, Pamilya Uy, suportanta kung sisay ang nakatukaw sa gobyerno. Dapat po may disiplina tayo para sa ikaunlad ng bansang Pilipinas. Pamilya Uy, good morning tabi sa imo. Mama Mila Good sa Barangay Dos. Good na good ang kay Mama Mila Good ang Barangay Dos. Alamat kan sa idupaghanan nyo, kasi namang Diyos ang magbantay. Masunod tulos News Director Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Dahil po magharali.